Ua Vajtswv tsaug uas hnub no peb muaj feem rov qab los kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv rau hnub 12 ntawm peb qhov kev cai yoo mov rau xyoo 2025 no. Ua Vajtswv tsaug uas nej sawv daws nrog peb koom tes thov Vajtswv, thov Vajtswv pab rau peb rau xyoo 2025 no kom yog ib lub xyoo uas yuav hloov peb sawv daws lub neej. Peb yuav ua tau Vajtswv thib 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 num loj hlob thiab nthuav dav lawm yav tom ntej. Thov Vajtswv pab kom peb txhua tug yuav rhuav tshem tau dab ntxwg nyoog tej cuab yeej toom txeem uas nws tau tsim nyob rau hauv peb lub neej lawm, muab nws tej chaw nkaum rhuav kom puas tsuaj puas ntsoog mus kom tag. Peb twb coj nej lees nej tej kev txhaum kev txhaum tag lawm, yog li ntawd tsis txhob rov qab mus ua tej kev txhaum kev txhaum ntawd ntxiv lawm. Muab tej kev txhaum ntawd tso pov tseg, es cia siab ntsoov rau Vajtswv, ua lub neej dawb huv ncaj ncees nyob rau hauv Vajtswv. Peb yuav pab tau peb kom peb tawm tsam yeej dab ntxwg nyoog, peb yuav tsum tau thov Vajtswv txhua txhua hnub, tsis yog thov ib zaug xwb ces peb yuav yeej tas mus li. Tiam sis peb yuav tsum tau siv sij hawm los thov Vajtswv txhua hnub. Nyob rau ntawm hnub 12 ntawm no nws hais txog kev tawm tsam kom yeej dab ntxwg nyoog txhua hnub. Mathais tshooj 6 nqe 13, nws hais li no hais tias, thov koj tsis txhob coj peb mus rau txoj kev sim siab, tiam sis thov koj pab kom peb dim ntawm dab ntxwg nyoog txhais tes. No yog kuv txhais hauv phau Askiv los. Yog peb mus tshawb nrhiav nyob rau hauv Google lossis hauv Yahoo, hauv internet mas peb yuav pom hais tias muaj kev thov Vajtswv ntau heev li suav tsis tag. Yog koj tshawb txog kev thov Vajtswv mas tus hais txog kev thov Vajtswv li cas los muaj. Muaj ntau heev uas koj twb tsis paub hais tias yuav thov Vajtswv li cas. Tswv Yexus cov thwj tim los muaj teeb meem rau txoj kev thov Vajtswv thiab. Lawv pom Tswv Yexus thov Vajtswv, tiam sis lawv tsis to taub txog txoj kev thov Vajtswv. Muaj ib zaug lawv thiaj los thov Tswv Yexus kom nws qhia lawv thov Vajtswv. Tswv Yexus thiaj los qhia lawv nyob rau hauv Mathais tshooj 6 nqe 9 txog 13 thiab Lukas tshooj 11 nqe 2 txog 4. Tswv Yexus qhia cov thwj tim txog kev thov Vajtswv, mas nws muab cov kev thov Vajtswv no faib ua plaub pawg lossis plaub feem. Feem thib ib yog nws qhia lawv thov Vajtswv txog kev fwm Vajtswv. Thaum yuav thov Vajtswv, yus yuav tsum fwm Vajtswv, mas thiaj tsim nyog yus thov nws. Yog yus twb tsis fwm nws, yus thov nws tsis muaj qab hau. Tswv Yexus thiaj li qhia cov thwj tim los ntawm qhov kev thov hais tias, peb Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, thov kom sawv daws fwm koj lub npe. Yog yus tsis fwm nws lub npe, yus tsis ua rau nws lub npe tau koob tau meej, ces yus thov Vajtswv tsis muaj qab hau dab tsi. Mas twb yog vim li no Vajtswv thiaj kom peb yuav tsum lees peb tej kev txhaum kev txhaum uas peb ua es yuav ua rau Vajtswv poob ntsej poob muag, Vajtswv tsis tau koob tau npe zoo. Peb tej txwj nkawm los peb yuav tsum sib hlub. Peb tej tswv cuab los peb yuav tsum mloog peb tej thawj coj lus, ib leeg zam txim rau ib leeg, sib pab ua Vajtswv tig dej tig num, es kom neeg ntiaj teb pom peb los yuav fwm peb tus Vajtswv hais tias cov ntseeg Vajtswv yeej sib hlub, peb yeej yog Vajtswv cov me nyuam tiag, es tsim nyog qhov uas peb los ntseeg Vajtswv. Yog peb niaj hnub sib cav sib ceg ua lub neej rau txoj kev txhaum kev txhaum, peb ho hais tias peb fwm Vajtswv tau li cas? Peb fwm Vajtswv los ntawm qhov uas peb fwm nws lub koob lub npe, ua peb lub neej kom zoo. Ua li zaj nkauj uas peb hu hais tias txawm yuav ciaj yuav tuag los peb yuav ua kom nws tau ntsej muag. Nco ntsoov muab qhov ntawd khaws tseg rau koj lub neej, koj thiaj muaj cai yuav los ntsib Vajtswv, thov Vajtswv. Yog koj twb tsis fwm Vajtswv, twb tsis muab nws lub npe saib ua qhov tseem ceeb, twb tsis tuaj pe hawm nws, thaum twg khoom yus mam li mus pe hawm nws, mam ua nws tig dej tig num xwb. Yog yus ua li ntawd, yus yuav ua li cas ua tau yus lub neej kom phim qhov yus los thov nws los kom nws pab yus? Yam twg hauv koj lub neej uas koj ua es yuav ua rau Vajtswv poob ntsej muag, tso cov ntawd tseg ua ntej, es thaum koj los thov Vajtswv, Vajtswv thiaj li xav tev koj, thiaj li tsim nyog qhov koj los thov Vajtswv. Feem ob, yog qhia peb rau yam uas peb ua. Tswv Yexus qhia kom peb yuav ua lub neej li cas. Thaum peb thov Vajtswv, peb yuav tsum thov li peb twb yog Vajtswv haiv neeg lawm. Peb los nyob hauv Vajtswv lub teb chaws thiab yog nws cov me nyuam, yog nws haiv neeg, nws yog peb leej txiv, es peb ua li nws lub siab nyiam. Es nws thiaj hais rau cov thwj tim thiab nws hais yooj yooj yim xwb, nws hais li no hais tias, thov koj los kav peb lub siab. No yog phau Hmoob, tiam sis phau Askiv hais tias, Your kingdom come. thov koj lub teb chaws los, lossis thov kom peb nkag tau rau hauv koj lub teb chaws, ua lub neej nyob rau hauv koj lub teb chaws. Thov koj pab kom peb ua tau raws li koj lub siab nyiam ib yam li cov uas nyob saum ntuj ceeb tsheej ua, lossis thaum peb tseem nyob hauv lub ntiaj teb no, peb twb ua tau li cov tim tswv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev rau kuv lub neej, uas kuv hais tias txawm yog kuv ua tsis tau dab tsi los xij, hnub kuv los ntseeg Vajtswv lawm, kuv los txais yuav Tswv Yexus ua kuv tus Tswv lawm, kuv yuav tsum ua kuv lub neej li kuv yog neeg qaum ntuj. Vajtswv txib kuv ua yam twg kuv yuav mloog nws lus. Kuv zoo li ib tug tim tswv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm, tsuas yog tsis tau tuaj tis ya xwb. Peb yog ib co tim tswv, peb twb yog Vajtswv me nyuam, peb tseem zoo tshaj li qhov uas peb yog cov tim tswv thiab. Vajtswv muab peb saws kiag los ua nws cov me nyuam, es peb yog neeg qaum ntuj, peb lub npe nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Nws muab peb lub npe sau rau saum ntuj ceeb tsheej, es hnub peb tuag peb yuav mus nrog nws nyob, es peb ua peb lub neej li peb twb yog neeg qaum ntuj lawm. Tsis txhob niaj hnub sib cav sib ceg, sib txeeb noj sib txeeb haus rau lub neej ntiaj teb uas peb nyob ib vuag dua no. Yog thaum peb ua lub neej li ntawd, qhov ntawd yuav haum Vajtswv siab. Yog thaum peb thov Vajtswv rau yam uas peb ua lub neej kom phim qhov uas peb los nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws, qhov ntawd yog ib qho Vajtswv txaus siab, Vajtswv yuav teb pub rau peb. Thaum peb ua lub neej zoo li yog neeg qaum ntuj lub lawm, tej yam hauv ntiaj teb no peb twb tsis tas thov, Vajtswv twb yuav muab pub rau peb tib yam nkaus. Rau qhov Mathais tshooj 6 nqe 33 yeej qhia tias, nrhiav Vajtswv lub teb chaws thiab txoj kev ncaj ncees ua ntej, Vajtswv mam li muab txhua yam no ntxiv rau nej. Tswv Yexus qhia kom peb nrhiav Vajtswv lub teb chaws txhais tau hais tias nws kom peb tshawb xyuas saib yam twg uas peb ua es peb yuav zoo li yog neeg qaum ntuj, peb yuav phim thiab zoo li cov neeg uas los nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Kuv saib coob leej ntau tug los ntseeg Vajtswv, tiam sis lawv lub neej tsis phim qhov lawv nyob Vajtswv lub teb chaws. Lawv tseem zoo li dab ntxwg nyoog me nyuam. Lawv hais ib zaj txog ib tug txiv tsev, nws chim chim siab ces nws khiav mus rau tom roob toj ntxas, mus nyob tom roob toj ntxas. Nws tsis ntshai dab li. Ces nws cov phooj ywg nug nws hais tias, ua cas koj ho khiav mus tom roob toj ntxas es koj tsis ntshai dab los? Nws tias, kuv yuav ua cas ntshai dab? Kuv niag poj niam nyob tom tsev tseem phem tshaj cov niag dab nyob tom roob toj ntxas lawm thiab. Ces nrog cov niag dab nyob tom roob toj ntxas tseem zoo dua li nyob hauv tsev nrog kuv niag poj niam. Puas muaj tej zaum nej zoo li ntawd thiab? Puas muaj tej zaum es yus phem tshaj li dab es yus niag poj niam ho khiav yus? Ntuj teb tag hmo nws lawm nws twb tsis ntshai dab, rau qhov niag pub thaub nyob tom tsev tseem phem tshaj dab lawm thiab. Cov niag dab uas yus ntsib tom kev tseem zoo zog niag yawm uas nyob tom tsev. Cov niag dab nyob tom kev ntaus tsis tau yus thiab tua tsis tau yus, tab sis niag nyob tom tsev mas nws tsuas khav hais nrig ncaws taw xwb. Hnub vas thiv lossis hnub mus pe hawm Vajtswv mas nws tseem ua txuj mus hu nkauj tis sam thiaj qhua ntxhias, tab sis los txog tom tsev yus ua lub neej zoo li yus yog dab ntxwg nyoog li me nyuam xwb, es yus twb tsis ua lub neej li yus yog Vajtswv me nyuam. Muaj ib tug xib fwb nws yuav mus pe hawm Vajtswv ces nws poj niam sau nra thiab. Nws hais rau nws poj niam tias, ua cas hnub no koj ho sau nra ua dab tsi? Nws tias sau nra mus nyob tim lub tuam tsev. Tus xib fwb ntawd hais tias, es wb mus pe hawm Vajtswv tag xwb twb rov los ne, ua cas koj ho yuav sau nra mus nyob tim lub tuam tsev? Nws tias rau qhov kuv xav kom kuv tau ib tug txiv uas zoo li qhov uas nws hais thaum nyob tim lub tuam tsev. Mas thaum nyob tim lub tuam tsev mas koj yog ib tug txiv zoo heev, tiam sis los txog tsev ces koj tsis zoo lawm. Yog li ntawd wb mus nyob tim lub tuam tsev es thiaj li zoo. Muaj ntau tug qhia Vajtswv txoj lus, thaum nyob rau tim lub tuam tsev nyob tim lub sam thiaj qhia Vajtswv txoj lus mas lawv zoo li yog neeg qaum ntuj, tab sis rov los txog tsev ces zoo li dab me nyuam. Mas txoj kev thov Vajtswv, peb yuav tsum tau thov Vajtswv txhua hnub kom txawm yog peb nyob hauv tsev, hauv lub tuam tsev, nyob qhov chaw twg, tom chaw hauj lwm los xij, peb yuav tsum zoo li ib tug tim tswv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej rau txhua tug uas pom peb. Ua lub neej kom Vajtswv tau koob meej, ua lub neej kom phim qhov peb yog Vajtswv tus me nyuam, peb yog neeg qaum ntuj lawm. Thiab feem peb, Tswv Yexus qhia rau nws cov thwj tim kom lawv thov rau yam uas cheem tsum muaj lossis qhov lawv nij. Thaum peb thov Vajtswv, Vaajtswv xav kom peb thov rau yam peb cheem tsum muaj hnub no thiab. Yam uas peb cheem tsum muaj tsis yog yam uas peb coj los siv phuam lam, coj los nkim pov tseg, tiam sis kom peb txaus siab rau yam uas Vaajtswv pub rau peb, kom peb muaj txaus noj, txaus haus, txaus siv, thiab thaum txaus peb lawm peb coj mus pab rau lwm tug, coj mus pub rau cov neeg uas txom nyem. Nws thiaj hais tias thov koj pub mov rau peb noj hnub no. Peb ua neej nyob ces peb tsuas khwv nyiaj coj los yuav mov noj xwb, tau mov noj kom peb muaj zog. Muaj zog ces peb rov qab mus ua tej hauj lwm uas Vaajtswv npaj rau peb ua, rov qab mus khwv nyiaj dua, khwv nyiaj rov qab los yuav mov noj, yuav mov noj kom muaj zog rov qab mus khwv nyiaj, khwv nyiaj kom tau nyiaj coj mus yuav mov noj kom rov qab muaj zog dua xwb. Ces yog peb tau mov noj lawm ces peb twb tau txhua yam tseem ceeb uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Es peb txhob ntshaw lub ntiaj teb no ntau ntau, txhob ntshaw ntau ntau yam hauv lub ntiaj teb no. Yog koj yuav thov rau hauv lub ntiaj teb no ces thov kom yus muaj txaus noj txaus haus hauv lub ntiaj teb ntawm no xwb. Peb tib neeg yog thaum tsis muaj txaus noj txaus haus lawm ces tej thaum tshaib plab ces yuav mus ua tub sab los muaj thiab. Mas yog li peb thov Vaajtswv kom peb muaj txaus noj txaus haus, tiam sis thaum Vaajtswv ho pub peb muaj txaus peb noj peb haus hnub no lawm, faib yam peb muaj coj mus pub rau lwm tug thiab. Thiab feem plaub, Vaajtswv qhia kom peb thov Vaajtswv thiab npaj peb tus kheej rau tej uas yuav los raug rau peb. Peb yuav tsum paub hais tias dab Ntxwg Nyoog uas yog peb tus yeeb ncuab, nws tsis lam tso yus dim dawb dim dog. Thaum koj tawm ntawm dab Ntxwg Nyoog txhais tes lawm, nws yeej yuav rov qab los nrhiav saib puas muaj chaw tawm tsam yus, los cuab los khi yus, kom coj tau yus rov qab mus ua nws qhev dua. Mas twb yog vim li no Tswv Yexus thiaj hais tias thov koj zam txim rau peb ib yam li peb twb zam txim rau tus ua txhaum rau peb lawm. Es thov koj txhob coj peb mus rau txoj kev sim siab, tiam sis thov koj pab kom peb dim ntawm dab Ntxwg Nyoog txhais tes. Zam txim yog ib yam uas daws peb dim ntawm dab Ntxwg Nyoog kev cuab kev khi. Ua ntej dab Ntxwg Nyoog yuav cuab yuav khi koj, nws yuav ua kom tib neeg ua txhaum rau koj es koj tsis zam txim, Vaajtswv thiaj li tsis zam txim rau koj thiaj cuab thiaj khi tau rau koj thiab. Kom peb nco ntsoov hais tias dab yeej tsis tso peb tseg yooj yim. Nws yuav ua txhua yam kom peb txoj kev ntseeg tsis loj hlob, tsis tawg paj, tsis txi txiv. Ib qho uas yuav rhuav tau dab Ntxwg Nyoog tej kev tawm tsam ces yog kev zam txim xwb. Yog koj tsis zam txim rau ib tug neeg twg, ces koj tseem tseg chaw rau dab Ntxwg Nyoog los ua hauj lwm nyob rau koj lub neej. Koj yuav tsum zam txim rau cov neeg ua txhaum rau koj txhua hnub. Tswv Yexus thiaj qhia tias ib hnub es muaj ib tug neeg ua txhaum rau yus 70 khun rau xya lossis 490 zaus los peb yuav tau zam txim huv tib si li. Rau qhov txoj kev zam txim ntawd, rau qhov txoj kev uas lwm tug ua rau yus chim kom yus npau taws yus tu siab ntawd, yog dab Ntxwg Nyoog tes dej num uas nws yuav los cuab yej cuab ntxiab rau hauv yus lub siab hauv yus lub neej kom mag yus xwb. Mas yog li ntawd yus yuav tsum tau muab tej ntawd tshem thiab zam huv tib si mus. Paulus hais tias yog thaum twg nej chim, nej tsis txhob pub qhov kev chim ntawd ua rau nej ua txhaum thiab tsis txhob chim tas hnub. Tsis txhob cia dab Ntxwg Nyoog tau kev los ntxias nej. Txoj kev chim kev tsis zam txim ntawd yog ib qho chaw uas dab Ntxwg Nyoog yuav cuab yuav khi peb, yog ib qho chaw rau dab Ntxwg Nyoog nkaum nyob rau hauv yus lub neej xwb. Mas yog li ntawd, Tswv Yexus yeej qhia hais tias thaum peb thov Vaajtswv mas nco ntsoov thov yam ntawd, rau qhov dab Ntxwg Nyoog yuav ua ntau yam coj los tawm tsam kom peb chim, kom peb sab ntsuj ntawd qhib rau nws es nws tawm tsam tau peb thiab nws nkag tau los rau hauv peb lub neej, ua tau teeb meem rau yus lub neej. Thaum Tswv Yexus qhia kom peb npaj, nws thiaj kom peb yuav tsum teev ceev faj dab Ntxwg Nyoog tej kev tawm tsam. Nws thiaj qhia kom peb thov Vaajtswv, kom Vaajtswv tsis txhob coj peb mus rau txoj kev sim siab, tiam sis thov kom peb dim ntawm dab Ntxwg Nyoog txhais tes li Mathais tshooj 6 nqe 13 hais. Yog koj chim rau cov neeg uas tsav tsheb phem phem, koj yuav tsum thov Vaajtswv pab koj tus kheej ua ntej thaum koj yuav mus tsav tsheb. Thov Vaajtswv pab koj li no tias, Vaajtswv, hnub no kuv yuav tsav tsheb, thov koj pab kom dab Ntxwg Nyoog tsis txhob xa tej neeg phem los ua rau kuv kom kuv chim. Tiam sis yog ho muaj tej tug neeg tsav tsheb phem los txiav kuv hauv ntej, los ua tej yam kom kuv chim, los kuv cog lus hais tias kuv yuav tsis chim thiab kuv yuav zam txim rau nws. Yog koj thov li no, thaum koj tsav tsheb, koj thiaj li yuav kov yeej tej tib neeg uas txhob txwm tsav tsheb los ua rau koj chim. Thaum kuv tseem hluas mas kuv siab muaj ntsis luv, ces tsav tsheb, yog neeg tsav tsheb phem mas yus muaj ntsis chim, yus muaj ntsis npau taws. Mas tej thaum yus xav nrog lawv sib txeeb, sib huam ntej, sib tw saib leej twg lub tsheb yuav ceev dua. Zoo li nws saib tsis taus yus, nws thiaj li huam yus ntej, txiav yus kev ze ze li ntawd. Tab sis tom qab no kuv thiaj li los xyaum thov Vajtswv tias, Vajtswv, kuv paub hais tias dab ntxwg nyoog yuav ua rau kuv kom kuv chim thaum kuv tsav tsheb. Mas yog li ntawd thov koj zam txim rau cov tib neeg uas yuav los txiav kuv hauv ntej. Kuv cog lus tias kuv yuav zam txim rau lawv thiab kuv yuav tsis chim rau lawv lawm. Ces hnub ntawd los rau niaj hnub nim no, tib neeg yuav txiav kuv hauv ntej, tib neeg yuav ua tej yam uas phem, uas yuav ua tej yam tsis zoo es ua rau yus npau taws no los kuv yeej tseem zam txim rau lawv. Kuv tias ntawd yog dab ntxwg nyoog ua xwb, tsis tas kuv yuav chim rau nws. Yog muaj tej tug neeg nyob tom koj qhov chaw hauj lwm uas ua rau koj chim, txhua hnub uas koj mus ua hauj lwm mas nws yeej txhob txwm los ua kom koj chim, koj yuav tau thov Vajtswv tias, Vajtswv, thov koj pab kuv kom kuv tsis txhob chim rau cov neeg phem uas dab ntxwg nyoog muab coj los ua rau kom kuv chim tom kuv qhov chaw hauj lwm. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe txwv tsis pub dab ntxwg nyoog siv cov neeg ntawd los ua kom kuv npau taws kuv chim ntxiv lawm. Tiam sis yog muaj tej tug uas nws ho yog neeg phem, es nws ho los ua phem hais lus phem rau kuv, los kuv cog lus hais tias kuv yuav tsis ua phem pauj phem, tiam sis kuv yuav ua zoo pauj phem thiab kuv yuav zam txim rau nws. Yog koj thov Vajtswv li no, koj yuav pom hais tias dab ntxwg nyoog tsis tso cov neeg phem ntawd ntxiv lawm. Cov neeg nyob tom koj chaw hauj lwm yuav yog koj li phooj ywg. Thiab muaj ib tug uas nyob rau koj lub neej uas koj yuav chim heev dua yog koj tus txwj nkawm. Koj thov Vajtswv rau koj tus txwj nkawm tias, Vajtswv, kuv tuav Tswv Yexus lub npe txwv tsis pub dab ntxwg nyoog siv kuv tus txwj nkawm los ua rau kuv chim, ua rau kuv mob siab, ua rau kuv tu siab. Tiam sis yog nws ho muaj lub siab tsis zoo, es nws ho ua los kuv cog lus hais tias kuv yuav tsis mob, kuv yuav tsis chim, kuv yuav tsis tu siab, rau qhov koj hlub kuv xwb, qhov ntawd txaus lawm, kuv yuav zam txim pub rau nws, es kuv yuav hlub nws. Thaum koj thov Vajtswv li no pab koj lawm, koj yuav tsis chim lawm, koj yuav tsis tu siab lawm, koj yuav ua tau ib tug me nyuam rau Vajtswv uas ua haum Vajtswv lub siab nyiam. Mas yog li ntawd, peb lub neej uas nyob rau lub ntiaj teb no, txawm yog peb nyob rau Vajtswv lub teb chaws los peb tseem nyob rau lub ntiaj teb no uas dab ntxwg nyoog tseem nyob ze ze peb sawv daws, tseem tawm tsam peb txhua hnub. Mas yog li ntawd peb yuav tsum tau los thov Vajtswv txhua hnub tiv thaiv peb. Vim li cas thiaj li tseem ceeb rau peb thov Vajtswv txhua txhua hnub es tsis yog thov ib zaug kav ob peb lub hlis lossis ob peb lub lim tiam, tiam sis thov Vajtswv txhua hnub? Qhov uas peb yuav tsum tau thov Vajtswv txhua hnub pab peb mas yog li no. Qhov ib, qhov peb thov Vajtswv txhua hnub mas yog peb nco ntsoov hais tias peb yuav muaj kev tawm tsam txhua hnub. Es peb yuav tau thov Vajtswv txhua hnub, peb txhob hnov qab hais tias txoj kev tawm tsam tsis yog nyob nyob muaj ib zaug, tab sis txhua hnub dab ntxwg nyoog yeej yuav tawm tsam, dab yuav dag, dab yuav ua txhua yam txhua tsav kom peb txoj kev ntseeg tsis loj hlob. Peb yuav tsum tau los tiv thaiv peb tus kheej. Peb yuav tsum tau thov Vajtswv pab peb txhua hnub. Peb nco ntsoov hais tias peb muaj yeeb ncuab, es peb yuav tsum tau npaj tos. Nws tawm tsam tsis yog nyob nyob ib zaug xwb, tiam sis txhua hnub hauv peb lub neej peb yuav tau thov Vajtswv tiv thaiv peb. Qhov thib ob, kev thov Vajtswv txhua hnub qhia tau hais tias peb vam khom Vajtswv lub hwj chim. Peb yeej tsis muaj cuab kav tawm tsam yeej dab ntxwg nyoog, yog Vajtswv tsis pab peb, peb yeej kov tsis yeej. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau thov Vajtswv txhua hnub ua tus pab peb, peb thiaj yuav tawm tsam yeej dab ntxwg nyoog. Qhov peb thov Vajtswv txhua hnub ntawd yuav ua rau peb muaj peev xwm, peb muaj lub zog. Qhov thib peb, peb thov Vajtswv txhua hnub qhia tau hais tias peb zoo li lub battery uas peb charge txhua hnub. Nej lub xov tooj, nej muab siv ib hnub lawm, nej cia li tsis sam roj ntxiv rau, tsis muab nws coj mus charge ntxiv, ces hnub ob ces zoo li nej pom tias nej yeej siv tsis tau lawm. Ces yog li ntawd txhua txhua hnub nej yuav tsum tau charge. Txoj kev thov Vajtswv zoo li nej lub xov tooj ntag. Coj los txuas rau ntawm Vajtswv, Vajtswv yog lub hwj chim, Vajtswv yog peb lub zog. Los cuag nws, los thov nws pab yus, es los nrog nws tham, los nrog nws sib raug zoo, es peb thiaj li muaj lub zog, peb thiaj li muaj peev xwm yuav ua hauj lwm rau hnub tom ntej ntxiv. Siv sij hawm txhua hnub los thov Vajtswv. Nyob rau peb pawg ntseeg True Life muaj peb yam peb ua xwb. Qhov thib ib, peb yuav tsum siv sij hawm txhua hnub los nyeem Vajtswv txoj lus thiab thov Vajtswv, es yam tsawg kawg nkaus peb yuav tsum siv li 15 rau 30 feeb los mus nrog Vajtswv tham thiab sib txuas lus nrog Vajtswv, nrog Vajtswv sib raug zoo. Qhov thib ob, peb yuav tsum mus pe hawm Vajtswv txhua lub lim tiam, rau qhov kev pe hawm Vajtswv yog ib teg hauj lwm Vajtswv tsim peb los ua. Yog koj tsis pe hawm Vajtswv, ces txhais tau hais tias koj twb tsis ua tes hauj lwm Vajtswv tsim koj lawm. Txhob cia lwm yam tab kaum koj txoj kev pe hawm Vajtswv, koj thiaj kom yees dab Ntxwg Nyoog. Thiab yam peb, peb yuav mus koom nrog peb pab small group lossis pab pawg me uas peb faib nej mus ntawd. Nyob rau hauv pawg ntseeg True Life hauv Minnesota ces peb tseem tsis tau pib qhov ntawd. Lub 4 hlis ntuj peb mam li ua peb qhov 40 hnub rau kev nrhiav Vajtswv lub hom phiaj rau peb lub neej, thiab peb mam li pib qhov uas small group lossis ua tej pab pawg me ntawd. Es nco ntsoov koj thov Vajtswv hnub no ces thov rau tsib yam no. Thov Vajtswv pab kom koj xav rau tej yam zoo, tsis txhob xav tej yam phem. Thov Vajtswv pab kom koj hais tej lus zoo es txhob hais tej lus phem. Thov Vajtswv pab kom koj ua tej yam hauj lwm zoo es tsis txhob mus ua tej yam hauj lwm phem. Thov Vajtswv pab kom koj saib tej yam uas zoo, txhob mus saib tej yam phem. Thiab thov Vajtswv pab kom koj mloog tej yam zoo es tsis txhob mus mloog tej yam phem. Rau qhov peb lub cev peb yuav poob mus rau tsib yam no txhua txhua hnub. Ceev faj, es thov Vajtswv tiv thaiv yus ntawm yus sab cev nqaij daim tawv ntawm no, yam yus xav, yam yus hais, yam yus ua, yam yus saib thiab yam yus mloog, kom yog cov uas haum Vajtswv lub siab nyiam, es dab Ntxwg Nyoog thiaj tsis muaj chaw los tawm tsam koj. Peb koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Thov Vajtswv pab peb tus kheej raws li tsib yam no, es peb thov Vajtswv. Vajtswv tus uas yog peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, hnub no kuv cog lus hais tias kuv yuav ua kuv lub neej kom koj tau ntsej muag, kom koj tau koob meej. Txawm yog lub ntiaj teb no yuav phem npaum li cas los kuv cog lus yuav ua kuv lub neej kom haum li koj lub siab nyiam. Kuv yuav xav rau qhov zoo, kuv yuav hais cov lus zoo, kuv yuav ua tej hauj lwm zoo, kuv yuav saib tej yam zoo thiab kuv yuav mloog tej yam zoo xwb. Ntiaj teb yuav zoo li cas los xij, vim kuv fwm koj, vim rau qhov kuv yog koj tus me nyuam, vim rau qhov kuv nyob rau koj lub teb chaws, kuv yog koj haiv neeg lawm. Kuv yuav xyaum ua lub neej li kuv yog neeg qaum ntuj thaum kuv nyob hauv lub ntiaj teb no. Kuv cog lus kuv yuav ua lub neej zoo li ntawd. Es thov koj pub yam uas kuv muaj nyob rau lub ntiaj teb no es kuv nyob taus ntawd rau kuv. Thov koj pub mov rau kuv muaj txaus noj txhua hnub, muaj lub chaw nkaum tshav nkaum nag, muaj lub tsheb caij mus ua dej ua num, ces qhov ntawd zoo txaus lawm. Vajtswv, kuv paub hais tias koj yog kuv tus Tswv, koj yog lub chaw rau kuv nkaum, koj yog qhov chaw rau kuv vam khom. Thov koj tiv thaiv kuv tawm ntawm dab Ntxwg Nyoog txhais tes. Thov koj txhob cia kuv mus raug txoj kev sim siab, yam uas kuv yuav tiv tsis tau, thiab yam uas yuav nyuaj dhau kuv lub zog. Tiam sis yog ho muaj tej kev sim siab los raug kuv kom kuv paub kuv tus kheej hais tias kuv yog leej twg, los thov koj pab kuv kom kuv tsis txhob swb, tiam sis kuv yuav yeej tej kev sim siab ntawd. Kuv cog lus yuav zam txim rau tus ua txhaum rau kuv. Kuv tsis pub chaw rau dab Ntxwg Nyoog nyob tau rau hauv kuv lub neej. Kuv yuav tsis chim, kuv yuav tsis tu siab, kuv yuav tsis ua phem pauj phem, tiam sis kuv yuav ua zoo rau cov tib neeg uas ua phem. Es kuv cog lus rau koj li ntawd. Kuv lees kuv tej kev txhaum rau koj, yog yav tag los lawm kuv ho ua tej yam tsis yog, ua tej yam tsis zoo, muaj txoj kev chim, kev ntshai, kev tu siab, kev tsis ruaj siab rau Vajtswv koj, tus uas yog kuv tus Tswv, uas yog kuv Leej Txiv, thov koj zam txim pub rau kuv. Es hnub no kuv los nyeem thiab kawm koj txoj lus hnub no, kuv cog lus yuav ua raws li ntawd. Es kuv thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus, peb mam sib ntsib rau tag kis.